Soñki sözü Kreml nezareti altında çalışqan mahkemede qırımtatar milliy areketiniñ yetekçilerinden biri İlmi Umerovnıñ işi boyunca nevbetteki toplaşuv keçecek. Maznunnıñ özü emin, prokuror ve mahkemeci ükümniñ nasıl olacağını endi bile. Şu künleri mahkeme qırımtatar tili boyunca mütehassısnı soraştırdı. Onıñ çıqışını imaye tarafı talap etken edi. Ekspert İlmi Umerov çıqışınıñ rus tiline resmiy tercimesinde bir sıra hatanıñ olğanını qayd etti. Degeni kibi, memleketniñ topraq bütünliginiñ bozuluvına iç bir çağıruv yoq edi. Faqat aynı şunda Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Qırım işğalci akimiyeti qabaatlay. Oña qarşı iş bıltır mayıs ayında açıldı. Tercimeniñ keyfiyetsiz olğanı aqqında aytamız. Talil onıñ esasında etildi. Ekspertiza da sahtelecik ile oğraştı. Buña delillerimiz de bar.